Thlarau khahnak kong ah kan kal ṭhan lai i thlarau khah timi hi nihin ah kan uar ngaimi biafang pakhat zongah i cang cang i thlarau khah ti hi zeidah a sullam si? Tindah thlarau cu kan pum ah hin ki a khah ning si lai ti kha bantuk hin maw khah hnga? Asilole cun thlarau khah timi hi van pennak ti bantuk pennak he hin pehtlaihnak an ngei maw? Thlarau khah ti hi nihin kan ram ah a fiang lomi kan tampi rua te ka ruah i atu i biahaltu Sia Paul nih van chim bantukin kannih kan ruahnak cun thlarau a khatmi cu hrai khat te a ngei. Thlarau khat deuh lomi cu tan ṭim si ti pungsan khin thlarau a khat deuhmi thlarau cu a power a ṭhawng. Kei cu thlarau ka khah lo caah a power a der ti phun hna khin a phunphun khin kan i leh i thlarau khah ti cu Paul nih Efesa dal nga caang 18 ah ṭha tein a chim i zuri the tahchunh. Zuri the tahchunh i zu cu ri hlah u, nan ca rawhnak si, thlarau tu khan khat deuh u tiah zuri the khan a tahchunh caah thlarau khah le zuri the ai lo ngaingai. Cucaah cun zu kan rit tikah zu nih a ka control bantukin thlarau in ka khah si ahcun thlarau nih a ka control khi thlarau khah ti cu si. Thlarau nih a ka uk deuh deuh a si cun thlarau in ka khat deuh deuh tinak si. Tisa in ka kal deuh deuh si cun thlarau in ka khat lo deuh deuh tinak si. Cucaah thlarau khah ti cu thlarau nih zeitluk in dah a kan control, a kan uk ti khi thlarau khah nun ti cu si. Hi cucaah Biakam Thar na zoh si ahcun, Khrihfabu chan na zoh si ahcun thlarau in khat u, thlarau in khat u ti hi a si peng. Cucaah cun thlarau khah nun ti cu thlarau duhning te nun a si caah biadang ka chim si ahcun pennak nun timi biafang he hin a sullam ai khat ti kha chim ka duhmi si. Nihin ah cawnpiaktu nih pennak nun an in ti hna si ahcun pennak nun an timi kha thlarau khah nun timi he an khahter a si si ahcun right teaching, different term a si hnga. Cawnpiaknak a hmaan nain biafang dang an hman tinak si a ṭha ko. Sinain pennak nun ti cu thlarau khah nun si lo, a dang te si an ti si ahcun cucu Bible ah proof um lomi a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah nihin i pennak biafang na chim si ahcun Jesuh Khrih thlarau kha kan chungah siangpahrang bantukin kan i ngeih i cu siangpahrang nih cun nifate a ka ukmi kha pennak nun kan timi cu si. Sinain kha thlarau khah nun le pennak nun kha ai dang na ti si ahcun pennak nun na timi cawnpiaknak hi a hmaan zong a hmaan lo deuh kho men ti kha vun chim ka duhmi si.